Sok pa na muna tayo. Sok pa na muna. Linggo-linggo may pasok. Nak, pasok mo sa papa, nak. Sabihin mo, nak. Good night, ha. Sleep ikaw, ha. Aga, ha. Pasok si papa, ha. Ha? Pasok muna tayo. Ako'y magkakapi. Kumaluto na kapi. Kapi bago tayo pumasok. Kapi muna, kapi. Lugto ang father namin. Bagtsak, pagod. Bibi. Gala pa kasi. Pagod tuloy. Ay. It's a pretty day. Boy. Bakit? Wait lang. Ingat lang to, babe. Merry Christmas. Ha? Saing. Ay, sus. Saing ikaw. Mamaya saing pa ano. Pagising na si Papa.